Diong Lai, at ding sablang kapatad tang masakit. Para king pamanantabe at proteksyon ning Banal a Espiritu, king pamilya nang Ani Rason at pamilya nang Antonio at Josefina Guevara. Para king alang anggang kapaynawan da ring kapatad tamung meyangu na bie, di Alfredo Arce Senior, Norma Arce, Mark Herald Dalay, Ernesto Manag Senior, General Amado de Mata, Manuel Tongyo, Teresita Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagason, Cesar David, Marian Ocampo, Nancy Ocampo, Priscilla Lopez, Nelson Garma, Mylene Ong, Emilio Guevara, Wilfredo Dairit, Aida Celis Camaya, Dolores Sison, Eustaquio Junio, Violeta Reyes, Elena Caballa, Cristina Reyes, Remigio at Danilo Pangan, Rosita Tañedo, Bernardito Rey Guevara, Ronaldo Sadsad, Richard Manabat, Edgardo Dimaano, Rosel Noemi, at ding sablang kaladua king purgatoryo, at detang ala nang makaganaka pa karela. At makanyan mu naman, para king kaligtasan ning balang metung kekatamu laban king COVID-19, para king malagwang kapaldanan da ring kapatad tamung miapektuan kaniting coronavirus, para mu naman king kapayapan da ring kaladua da ring kapatad tamung mituran kaniting pandemya, at para king kaligtasan da ring kekatamung eganaganang frontliners. Siklaud ta pu para king Oratio Imperata, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, aminan mi la ring kasalanan mi, at magpakumbaba kaming lalapit keka, ban manakit kapatawaran ampon bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami, at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at iyatsat me kekami ing makaulu mung gamat, ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan, pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Panalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemic king bansa mi. Ipanalangin mi la ring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit, e mu la paburen yayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela, pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sanang pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tairan mu kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkandung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Birhen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. San Jose, ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel, ipanalangin mu kami. San Judas Tadeo, ipanalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Antipona para king pamagmula. Ing Ginu pitput no ring yamut da ring taung palalu. Pitdan na ing karelang lagyu king babo yatu, at king lugal da tenam no ring maluka. Anting metung a pamilya ning Dios, mitipun-tipun tamu ngan king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, manatili ya sanang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Kakaluguran, king katahimikan da ring kekatamung pilubluban at king mitmung kapagkumbaban, ganakan tala ngeni at sisian ding sabla tamung kasalanan. At aduan tamu ing kalam nang pakalulu at kapatawaran ning Ginu, ba tang maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo. Ginu, ikang linugud kang Abraham, ban pauli ning pamanupad na king sakripisyung kekang aduan. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, ikang pepakit kekami king ing kasakitan, dake ne ning kaligtasan. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, ikang ginawang paralan, ban magbalik king tau ing sadya nang kabilian. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, sasakwil mu ring palalu, at ipagkalub ing grasya mu karing kalulu. Asane mi sana ing tune kapakumbaban, anti ing dalise nang alimbawa ning kabubugtungan mung Anak. Kapilan man sana, e ra ka lalapastanganan kapamilatan ning kekaming ketasan, nune tanggapan mi lang mitmung kababan ding kalam ning kekang lugud. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo, Santiago. Kapatad, nanung kwenta na nung sabian na ning metung a tau, atin kung kasalpantayanan, dapot ing dapat na e naman patutuan iti? Akabus ne kaya ning anti kaniting kasalpantayanan? Alimbawa, ating kapatad a mangailangan imalan at alang apangan. Nanung kwenta na ning sabian mu keya, saupan na ka sana ning Dios, e ka pa'y dimla at mangan ka sanang masalese? Nung e mu ne man dirinan imalan a isulud na, at kanan a apanulu nang danup. Makanyan ya naman ing kasalpantayanan. Nung kabud ya mu pamaniwala, dapot ala ne mang dapat a mayayakit kambe na, kasalpantayanan yang mete. King taung anti kaniti, malyaring sabian, ika atin kang kasalpantayanan, aku naman atin kung dapat. Ing pakibat yu naman keya anti kanini, ipakit mu kanaku ing kasalpantayanan mung ala namang dapat, at ipakit ku naman keka king kapamilatan da ring dapat ing kanakung kasalpantayanan. Maniwala ka king ating metung mung Dios, masanting. Ding demonyu man maniwala la at gagalgal la pa king takut. Mangmang, e mu wari aintindian king alang kwenta ing kasalpantayanan nung ala yang dapat a mayap? E mu wari balu king liguran na ka ning Dios, king liguran ne ning Dios i Abraham, uli na ning keyang depat, inyang dinaun ne king altar ing anak nang i Isaac? Ken mu akit king miyabe magobra ing kasalpantayanan na ampon dapat. Meging ganap ing pamanyalpantaya na king kapamilatan ning keyang dapat. Metupad ing sasabian na king kasulatan, "Sinalpantaya ya i Abraham king Dios, at uli na ning kasalpantayanan na, kilala neng taung matulid ning Dios." Ing Dios, inaus neng kakaluguran i Abraham. Ken yu akit king mabibilang yang taung matulid ing tau uli na ring keyang dapat. At e mu kabud king kapamilatan ning keyang pamanyalpantaya. Inya nung makananu ing katawan a makakawani king Espiritu, katawan yang mete. Makanyan mu naman ing kasalpantayanan a makakawani king dapat a mayap, kasalpantayanan yang mete. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pakibat ta pu king dalit, mapalad ya ing taung matulang tutupad karing kautusan ning Ginu. Ulitan taya pu. Mapalad ya ing taung matulang tutupad karing kautusan ning Ginu. Mapalad ya ing taung gagalang king Ginu, karing kautusan na matulang tutupad. Ding anak na maging mayupaya la keti sulip, minawa la kapilan pa man ding keyang anak. Mapalad ya ing taung matulang tutupad karing kautusan ning Ginu. Minawa ya ing keyang pamilya, at layun mipabandian, at saganang kabiayan maging keya kapilan man. Uling ing sala saslag para karing taung banal, karing maganaka, mapaglunus, at makatuliran. Mapalad ya ing taung matulang tutupad karing kautusan ning Ginu. Mapalad ya ing taung mapamaram kualta, at mangabiayan king pipawasan na. E ya mabigu kapilan man ing taung mayap at parati neng ganakan. Mapalad ya ing taung matulang tutupad karing kautusan ning Ginu. Talakad ta pu ban parangalan ing mayap a balita. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Itangan pu, maligaya la ring mekiramdam king amanu at sininup da iti kilib ding pusung mayap at mapamintu, at manatili anggana king mikabunga. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, pepalapitan na lang Jesus keya ring dakal a tau ampon ding alagad na. Nung bisa yang tuki kanaku ing ninuman, ngana karela, payalyan na ing kayang sarili, pusanan ne ing kayang krus at tuki ya kanaku. Uling ing ninumang magnasang sagip king bie na, abating ne iti. At ing ninumang kabatingan king bie na king uli ku at king uli ning mayap a balita, akit ne iti. At inya waring apala ing tau, nung abandi ne man ing mabilug a yatu dapot mawala ne man ing bie na. Ala yang malyaring apamayad ing tau, ban magbalik ya keya ing bie na. Inya, nung pikarine naku ampon ing kanakung turu ning ninuman, kaniting kapanaunan a marawak at e kikilala king Dios, pikarine ne naman ning Anak ning Tau, potang datang ne king kaligayan ning kayang Ibpa, kambe ring kayang banal a anghel. At sinabi na pa karela, "Tandanan yu ini, karing mapilan a atyu keti, ating e takman king kamatayan, anggang e re akit datang king mitmung kayupayan ing kayarian na ning Dios." Pakamalan kung bininyagan ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekayu ngang sabla. Mayap a bengi pu, Among. Nung apansinan yu pu ding pamamasa tamu ngeni, makapatungkula la mu pu king metung a bage. Ulitan ke. Ding pamamasa tamu ngeni, makaparikil o makapatungkul la mu king metung a bage. At iti mu naman pu ing sangkan, inya pin atyu tamu ngan ngeni keti mitipun-tipun kaniting banal a kapagmasusyan. Nanu ya iting metung a bageng kanakung amanuan tungkul karing pamamasa tamu? Iti ya pin ing kasalpantayanan. Iti ya pin pu ing kasalpantayanan. E wari pu balang aldo Domingo sisimba tamu, kaybat na pu ning homilya na ning pari, e wari itamu ngan papasyag taya iti bayu ing panalangin ding malda. Ing amanuan ku ya pin pu ing Apostles' Creed, the Creed. Nanu ing papasyag tamu? Sasalpantaya ku, nga tamu. Sasalpantaya tamu. The readings are about faith. Ing kutang, nanu ya pu iting kasalpantayanan a kanakung amanuan kekayu? Manyaman ya. Nanu ya pu iting kasalpantayanan a amanuan ku kekayu? Malasa ya. Makule ya. I believe in God, nga tamu, e wari pu? Maniwala tamu king Apung Ginu. King malaguang pamangamanu, sisimba ku, nga mu, kasi maniwala ke. Ne pu? Sisimba tamu, uling maniwala tamu. Potang sisimba ka king Dios, maniwala ka. Meka dena ka man simba nung king Dios e ka maniwala. Inya pin sisimba ka, uling maniwala ka kaya, maniwala tamu kaya. At naku pu king kaburi, uling atno pu king pangalagu ring amanung mitunggen o mipasyag king mumunang pamamasa tamu agpang king sulat nang Santiago, Saint James. Atno king pangalagu, pangasampat ding amanung simbitla na, sinabi na, pisyag nang Santiago, ngana, buri ku lang idake kekayu, andaman ku la reting kayang amanu. Agyang ing demonyu, nganang Santiago, maniwala ya king Apung Ginu. Agyang ing demonyu, nganang Santiago, tatakut ya king Apung Ginu. Pero ing demonyu, gawan at gawan na pa rin itang makatakut. Pero ing demonyu, gawan at gawan na pa rin ing makatakut, nganang Santiago. Kutang, nanu ing makatakut? Nanu ya pu iting amanuan nang Santiago kareting kayang amanu? Bali yu pu, para karing aliwang tau, ing kasalpantayanan pu kanu, mengari ya mu namang panulu. Karing aliwang tau, ing kasalpantayanan, ala ya pu kanung keyaliwa o pamiyaliwa king panulu. Alimbawa, ikang tau, atyu king arapan mu ing miyayaliwang klaseng pamangan, mayumu, taba-taba, malat. Ing manyaman a makabawal, atyu king arapan mu. Mataba, mayumu, malat, balu mung bawal keka. Takam-takam ka. Isipan mu, malagad mu naman, atin namang panulu. Pero sasabian na keka ning abe mu, bawal keka yan. Magpanulu na ku man. Pero eventually pu, migkasakit ka rin pala, ikang tau. King kasalpantayanan tamu, makanyan mu naman pu e. Ita bang sasabian mu, o kaya papasyag mu king sarili mu, balu mu, sisimba na ku man. Pero ala naman palang Ala na ka man palang gagawan bayu at kaybat mung sinimba, ya naman pala. Ulitan ke. Mapanyimba na ka man, mapangadi na ka man, pero ala na ka man palang gagawan bayu at kaybat mung sinimba, ya naman ing atyu keka. Kutang. Nanu mu pung makatakut at pwede nang gawan ning tau? Sige na mu. Nanu mu pung makatakut a pwedeng gawan tamu? Ing makatakut a malyari nang daptan ning tau, yapin ing mikasala ya. Kasalanan, ne pu? Nanu ya wari iting kasalanan a kekatamung amanuan? Kasalanan, buri nang sabian, alang lunus. Pero aku panwalan ku, atin pang mas malala kesa king alang lunus. Nanu ya? Iti yapin ing potang ikang tau ing maginang sangkan, inya pin ating taung makalunus. Kakalampagan na katamu pu ning mumunang pamamasa tamu ampo ning ebanghelyu, ngana ning first reading tamu, "Faith without work is dead." Nganang Santiago, "Faith without work is dead." Ing kanung kasalpantayanan, ala yang silbi, ala yang kwenta nung kabud ka mu maniwala, pero e ya mayayakit king mayap a dapat yan, ngana. E mu sasabiang bayu 6:30 PM, atyu na ka keni king kilub ning pisamban ban kanita simba ka, bakit? Uling maniwala ka kaya. Nanu at ninu pin naman ika bayu at kaybat mung sinimba? Lalu ka bang mipakayap? Abe king sarili ku, lalu ta pu bang mipapakayap? O pota naman, kaybat ning misa, kaybat tang sinimba, lalung marok ing kekatamung pigagap. Ninu ing demonyu? Ing demonyu, yapin pu ing maniwala king Apung Ginu, pero ing dapat na, e dapat makayapung Ginu. Kabaliktaran ne pu ning demonyu ing santu, ing banal. Ninu naman ing santu? Ing santu, ing taung banal, ing banal a tau, yapin itang maniwala ya king Apung Ginu, at pati ing dapat na makaayun king kaburian na ning Apung Ginu. Sana itamu ngan pu, manatili ta ngan sanang santu, banal a tau. Maniwala king Dios, at ing dapat tamu makaayun king kaburian na ning Dios. Talakad ko ngan pu. Kapatad, lumapit tamu king Dios at aduan ing kayang pakalulu at grasya para king pamangailangan ning meto ketawan. Karing balang kayaduanan, ngayu ngan pung manigapu, Ginu, pamintuan mi sana kapilan man ing kekang kaburian. Ulitan ye pu. Ginu, pamintuan mi sana kapilan man ing kekang kaburian. Para karing sablang obispo at pari, ban miyabie karela ing karampatan a kagalangan at kapamintuan, anti na ning ila ring pekakatawan nang Kristo king pamanyuyu king balayan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pamintuan mi sana ing kekang kaburian. Para karing pamuntuk na ning gobyernu, ban e la dumayu king Dios, pauli na mu ring pibandian, upaya at dangalan, manatili sa karing karelang pusu ing tune pamanyuyu kang Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pamintuan mi sana kapilan man ing kekang kaburian. Ban ing Eukaristia, ing sibul ning sablang grasya at buklud ning pakamal, mamunga yang tune kapayapan at pamikakalugud karing kekatang pamilya, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pamintuan mi sana kapilan man ing kekang kaburian. Iyabe ta la mu naman pu karing kekatamung panalangin deting makatuking kayaduanan. Para king kapasalamatan da ring familia nang Sardas at Luz Medina, at para king anibersaryo ning kebaitan da ri Marites Maristela, Mons Gomez, at i Hailey Marie Teodoro. At para king espesyal a intensyones da ri Emeline Guevara Angeles, Maribel Mandela, familia nang Mr. at Mrs. Lenin Malang, William Russell Malang, familia Paldeng, Mary Manette Pineda, Angie Bondoc Leclican, Lizzie Viray, familia nang Amelia Julian, Catherine Ann Dimitui, Trina Yazon, Helen Palma, Daryl Francis Sanchez, pamilya nang Derek at Flor Sanchez, Khalid Mod Almari, Therese Dizon, at i Blas Lustre. At para king malagwang kapaldanan at kaligtasan da ri Nora Simbol, Maylene Soberano, Bensong Ong Senior, Carmelita Tiglao, Cecilia Kiambao, Nilo Udan, Luther Lopez, Corazon Rivera, Agnes Patsyag, Dixon Oronce, Mario Pasion, Remio Pangan, Takao and Emily Inoue, Josephine Palafox, Roy Marie Reyes, Mr. at Mrs. Donato Jonglai, at ding sablang kapatad tang masakit. At para king pamanantabe at proteksyun ning Banal a Espiritu, king familia nang Annie Razon, at king familia da ri Antonio at Josefina Guevara. At para king alang anggang kapaynawan da ring kapatad tamung meyangu na bie, lalung-lalu na di Alfredo Senior, Norma, Mark Harold, Ernesto Senior, General Amado de Mata, Manuel Tongyo, Teresita Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagazon, Cesar David, Marian Ocampo, Nancy Ocampo, Priscilla Lopez, Nelson Garma, Maylene Ong, Emilio Guevara, Wilfredo Dairit, Aida Celis Camaya, Dolores Sison, Eustaquio Junio, Violeta Reyes, Elena Caballa, Cristina Reyes, Remio at Danilo Pangan, Rosita Taniedo, Bernardito Gay Guevara, Ray Guevara, Ronaldo Sadsad, Richard Manabat, Edgardo Dimaano, Rosel Noemi Cortez, at ding sablang kaladua king purgatoryo, at detang ala nang makaganaka pa karela, ipanalangin tala king Ginu. Ginu, pamintuan mi sana kapilan man ing kekang kaburian, ngeni pu aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ginu, manalig kami king kekang saup at lunus. Ipagkalub mu sana ring kekeng kayaduanan, ban keta mie kami king kapayapan at parating makatupad king kekang kaburian. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Mipuri ka, Ginung Dios ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan tinggap mi iting tinape yampang mi keka. Tinapeng bunga ning gabun at pipagalan ning tau para kekami, magawang tinape ning bie. Mipuri ya ing Dios kapilan man. Mipuri ka, Ginung Dios ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan tinggap mi iting alak a yampang mi keka. Alak a ibat king ubas at pipagalan ning tau para kekami, magawang inuman na ning kaladua. Mipuri ya ing Dios kapilan man. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, deting ain ning sakripisyu kamtan da sana para kekami ing grasya ning tune kapakumbaban. Ing kayagnan na niti, ilaut ra sana karing kekaming pusu ing marawak nang pita ning laman ding mata at ning makayatung ambisyun, ban keta mibie-bie kaming payapa, makatuliran at banal, at akamtan mi ing alang anggang kaligtasan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatna yu ring pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Iya ing kekang amanu a king kapamilatan na lelangan me ing yatu. Iya ing talapangabus a tinubud mu ban ikabus na kami. Inya sa't kapamilatan ning Espiritu Santo, mikatawan yang tau at mibait king Birhen Maria. Tiparan ning banal mung kaburian ban italakad ne ing metung a banal a balayan para keka. Inagpa no ring gamat na king krus, ban sintangan ne ing kamatayan at ibulalag na ing pamanyubling mie. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka at ngamingang pupuri. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, ing pabanalan mu sana reting ayin king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binie ne ing kalis karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuamu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Obispo, i Pasiano ing kekaming Obispo Emerito at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie, lalung-lalu na di Alfredo Senior, Norma, at Mark Harold. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing kayang malugud at tapat a esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, i San Judas Tadeo a kekaming patulunan, a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun. Purian da ka't paligayan kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka't parangalan mangga man king alang angga. Amen. Ngeni pu, antimong anak nang inampun ning kekatamung malugud a Ginu, maus tamu ngeni keya karing amanung tiru na kekatamu. Ibpa mi atsu banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti king yatu at king banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi mu karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ngening misasanmetung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Kapayapan pu kekayu ngan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Ginu tamung Jesucristo, ing kekatamung mayap a Ginu, yo ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Antipona para king pamakinabang. Ing ninumang magnasang sagip king bie na, abating ne. At ninumang makabating king bie na pauli ku at pauli ning mayap a balita, akit ne. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ing pamananggap mi kaniting sakramento, wasan na sana ing bakas da ring kekaming kasalanan. Ing pamagsane king kapakumbaban, idala na ke sana king kekang kayarian. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ngan ning Dios a mayupayang tutu, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Santa Misa miyampang ne, ume na kayu ngan ngeni king kapayapan at lugud Kristo. Salamat king Dios.